Суьйре дика хуьлда шун, доттагӀий. Юха а цхьаьнакхийтира вай рогӀерчу «Нохчийн мукъамаш» цӀе йолчу программехь. Ма дика ду шу гулделла. ДоттагӀий, тахана вай долчу вена нохчийн мукъамаш хазийта, ша даьхна иллеш вайна хазийта дӀаала поэт, композитор, иллиалархо, Ӏилманча Бетилгириев Хьусай. Хьусай, хьо марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда. Хьусай, дукха ю вай ши вевза. Дуьххьара совет Ӏедал долуш дара, 94-гӀа шарахь дара, 5-гӀа шарахь дара иза, дӀа ма гӀо хьо бохуш цхьа илли. Ас передача кхечу хьоьца кхин цхьа милиционер вара, шолгӀа гитара лохуш. Хьусайн. Хьусайн вара. Дудаев. И илли элира ахь телевидение, хӀетахь чӀогӀа нахана дезаш дӀа а дарх илли. ХӀетахь дуьйна хьан иллеш тергам беш, хьан хӀора керла илли ладугӀуш, уьш дукха дезаш ву со а ву, суна хьан хетарехь вайга хьоьжуш болу накъостий хир бу. Тахана вайшимма дӀаяздина дукха керла иллеш ду, керла иллеш. Делахьайта вайшимма дӀаяздира «ДӀайоьду буьйса». И хӀун илли ду, дешнаш хьенан ду, мукъам хьан бу? Вай массарна вевзаш, везаш, вай классик ма хилли Мухьаммад-Салахь Гадаев. Цуьнан поэзица йолу уьйр, марзо цхьаьна йогӀуш нисвелла сой, ДДШ-н райкоме. Иштта цхьацца цунах лаьцна суьйренаш йина оха шимма. Иштта цо иштта и дешнаш гайтинера суна, цо ша яздина иштта, Мухьаммад-Салахь, цуьнан поэзига болу безам буй, цуьнан царна кхолладелла ду и дешнаш. Иштта цо яздина. Иштта цу тӀехь «ДӀайоьду буьйса» аьлла цӀе йолуш ду-кх и илли. Дера вай и илли вайна хозуьйтур ма ду вай телехьовсархошна. Юха а са хуьлуш, са даьржаш лаьтта, седарчий дӀадовш ду вовшашца къуьйсуш. До стигал малхбалехь цӀий лур ю кеста, кхин цхьа а сагатлуш дӀайоьду буьйса, дӀайоьду буьйса. Кхин цхьа а сагатлуш дӀайоьду буьйса. ДӀайоьду кхин цкъа а юха ца ерза, са даг тӀехь Ӏийжаме буьтуш цхьа мур. Акхачу лаамийн тӀе серсош дерза, дахаран цхьа агӀо дӀахарций цо, дӀахарций цо. Дахаран цхьа агӀо дӀахарций цо. ДӀахарций цхьа агӀо ца хоьттуш соьга, дӀахедий дахарах кхин цхьа а буьйса. Кхийти со хих терра йоьдуш ю зама, йоьду и лаам за ларавац къийса, ларавац къийса. Йоьду и лаам за ларавац къийса. Юха са хуьлуш, са даьржаш лаьтта, седарчий дӀадовш ду вовшашца къуьйсуш. До стигал малхбалехь цӀий лур ю кеста, кхин цхьа а сагатлуш дӀайоьду буьйса, дӀайоьду буьйса. Кхин цхьа а сагатлуш дӀайоьду буьйса, дӀайоьду буьйса. Кхин цхьа а сагатлуш дӀайоьду буьйса, дӀайоьду буьйса. Кхин цхьа а сагатлуш дӀайоьду. Хьусай, оцу илли, эр вай иштта, премьера яра-кх иза? Яра? Яра. Дуьххьара декаш дара-кх илли? Дара, дара. Вай телевиденехь, вай программа эфирехь. Делахь райкоме цхьа уьстагӀ боьтур бу аша. ШолгӀа илли ду-кх хетарехь дуьххьара декаш. С байташна аьлла, дӀаяздайтина. Бисултан, Аптин дешнаш тӀехь. И маца кхолладелла ду илли? И илли кхолладелла дикка хан ю вайн, и вай тӀом болабале, дуьххьара тӀом хилли, цул хьалха иштта цхьа хан яра. Ца олуш, хӀун деш вара? Иштта цхьа дукха уьш долуш цара иштта цхьа дисар-кх сан и. ДӀаяздаза. И дӀаяздаза дисина дукха ма дай сан иллеш. ТӀаккха цул тӀаьхьа и вайн, и тӀом баьлла, и радио, и шел картотека яга-яга, шадерг дӀаделира и. Дера ду мо со меттахӀотто дезаш, шадерг меттахӀотто дезаш. ХӀинца Ӏалашо ю сан и шадерш юха хьа а лахьийна, ас дагардича хӀинца таханлерчу дийнахьа, 200 оццул иллеш хилла-кх сан шадерш дуй, ас кечдина, уьш дӀаяздан кийча долу иллеш. Уьш, иштта цхьа, оьрсаша олу, цхьа мёртвый капитал олу. Иштта лаьтташ ду-кх сан. И гӀуллакх тесна а ца дуьтуш, и гӀуллакх сиха чекхдаккха деза, Хьусай, сиха чекхдаккха деза. Хьанна хаьа, дӀахеца хан мел ю вайна. Бакъ ду-кх иза. Хастам хиларний бен ма ца хаьа. Дика ду делахь, сан байташ. И илли хазийта вай, дуьххьара декаш ду и илли телевиденехь. Сан байташна са гайтинарг хьо ма ю. Сан вахаран цхьа бахьана хьан цӀе ю. Кху дуьненахь сан Ӏуьйренаш хьоьца ю. Сан ойланийн са ойуш ерг хьан цӀе ю. Со кхийринарг, со къийлинарг хьо ма ю. Сан ирс хилларг, сан ницкъ хилларг хьан цӀе ю. Сан некъашлахь со декъалвеш хьо ма ю. Сан лакхенехь цхьа лакхе а хьан цӀе ю. Амма дахар дерриге а хьуна луш, сан ирс-аьтто дерриге а хьоьца гуш. Эзарнашлахь хьо езна верг со бен вац. Иштта чӀогӀа хьох тешна верг со бен вац. Сан байташна са гайтинарг хьо ма ю. Сан вахаран цхьа бахьана хьан цӀе ю. Хьусай, хьан и иллеш дуй, цхьа ойла йойтуш, генна ойла дӀахьош, тӀе тидам бохуьйтуш ду, цхьацца болчеран муьлхха хелхар хир иш хьаэцна тӀе дешнаш дехкачарна илли хилар цунах. ДоттагӀий, тхан гӀоьнчий, программа шайга Беталгирера Хьусайна илли премьера дуьххьара эфире догӀуш иллеш нисъелли вай иштта. Иштта царех ду хӀокхо яздина тӀаьхьарчу горгали вальс. Школа чекхъяьккхинчу дешархошна леррина аьлла. Иштта ду-кх иза дешнаш, мукъам хьан бу. Иза дуьххьара декаш ду-кх тахана эфирехь, дуй? Суна хьахетар, илли хазахетар ду аьлла хета суна. ТӀаьхьарчу классе дешархошна хилла ца Ӏаш, массо дешархошна, кегийрхошна иштта. Ас вай иштта тӀетоха а аьллачун, школера вай дешархой буй, школьный, хан йолу. Царна аьлла, дуккха иллеш ма дай сан, ткъех маситта, 27 ду уьш, иштта иллеш ду. Оцу школехь уьш шайн берашка алийта аьлла, иштта и иллеш учебный программе юкъа дахана аьлла, иштта яздина дара уьш, Ӏалашо и йолуш. ТӀаккха со лекцеш йоьшуш вара оцу учителяш бу, хьехархошна, начальный класс. Царна массарна деллера аса и иллеш. ТӀаккха гон хӀора хьехархо илли ала хууш ма ца хуьлий, тӀаккха церан аьтту ца хуьлу. Цул тӀаьхьа магнитофонаш, цу тӀе кассеташ эцна иштта Ӏамор ду аьлла, и дагадеанера царна. Иштта и локхуш ца хилча, хьехархочо локхуш ца хилча, и олуш ца хилча, илли берашна и цхьа и момент ю-кх цигахь и. Цундела и даьржина дац школехь. Вуьшта оцу берашна дукха иллеш ду аса яздина, царна чӀогӀа хазахетар долуш. И тӀаьхьарчу Горгали Валис юха «Лайчимаш» аьлла ду, цул тӀаьхьа и кхин дуккха-дуккха уьш. Хьуса, хьан дашна юкъе нагахь санна цхьаццаволчу хьехархочо Бетаргирий Хьусай локхуш хӀара илли ду аьлла, цо илли алахь, цхьанне дог догӀур дац, хьан иллиг ладогӀа. Ахь сацо илли эр ма дац. Из ма алийтахьа цаьрга, магнитофон тӀе изам ду. Делахь оцу гӀуллакхана ойла ешшехь, и керла илли довзийтахьа вай. ТӀаьххьарчу Горгали вальс. Сийна гӀаш лестадеш, мела мох хьоькху. Некъана кечъелла 11-гӀа класс, къастарна леринчу горгалис лоькху. ТӀаьххьарчу урокан гӀайгӀане вальс, къастарна леринчу горгалис лоькху. ТӀаьххьарчу урокан гӀайгӀане вальс. Вай цхьаьна яьккхина мерза хан-зама, йиссар ю и сирлачу ойланца тхан. Ахь тхуна дахарехь гӀулч яккха Ӏамор, декъала хуьлда-кха хьехархо хьан. Ахь тхуна дахарехь гӀулч яккха Ӏамор, декъала хуьлда-кха хьехархо хьан. Сийна гӀаш лестадеш, мела мох хьоькху. Некъана кечъелла 11-гӀа класс, къастарна леринчу горгалис лоькху. ТӀаьххьарчу урокан гӀайгӀане вальс. ХӀора стага дахар цхьана муьрехь ойла йо, дӀаяьлла йолу хан цуьнга а хьоьжуш, и мел ю те, муха дӀаяьлла те и хан, хӀун дина те, хӀун ца дина те, хӀун дан кхиъна те, хӀун дан ца кхиъна те. Цхьацца йолчу хенна, цхьацца йолчу динчарна байт мел олуш. Амма поэт цхьа ша тайпана мах бу дӀаяьллачу хенна, динчунна. Ала дашна Бисултанов Апти, со ма дукха ваьхна аьлла дешнаш, байт ю, со ма дукха ваьхна. Поэт ву бан эр дац суна хӀета иштта. Оцунна тӀехь хьо поэт, композитор хилар тера ахьа а даьккхина илли. Цхьа муха ду хьан и, хӀун хин байт, мега хьуна вукхуниг, ца мега. И хьан мукъаме ерза нехан байташ хьайнаш-м ца юьйцуш, и муха нисло? ХӀинца вайна ма-хаъара, дуьххьара иллеш ас, кхин поэташ бу, уьш сайн иштта сан даго къобал веш волу поэт вуй, и нисваллалц цунах цхьа а гӀуллакх ца хуьлу иштта. ХӀинца хьан хьежар дуй дуьнене, Хьан бӀаьргаш чухула хьаьжна-кх и поэт олий хета хьуна цуьнан и кхечуьнан ахь стихи еш. И санна йолу и байт а, ша тайпа и мукъаме йоьрзу-кх иза. ХӀинца ахь къахьега а ца дезаш. Поэзи юй. Цу чохь хӀинца вай законсервировать йина банка хуьлий цхьа, оцу чохь и дӀакъевлина, оцу чохь бу аьлла хета суна и мукъам. И мукъам цу чуьра хьабелла хууш верг вуй, оцунна бен белла лур боцуш, тӀаккха хуьлу иза дешнаш, мукъам, илли хуьлу-кх цунах. А и ца хуьлий, цхьадолу иллеш ма тӀелатийна болуш мукъам буй, я дешнаш тӀелатийна хуьлу хьуна мукъаман. ХӀинца дешнашкахь цхьаъ ду дуьйцуш, а мукъам, мукъам бохург кхин ду. Кхин ду. ТӀаккха ладугӀучун ван хӀара суна мага хӀунда ца мега те, хӀара тӀе хӀунда ца лоцу те сан даго олий хетало-кх. Иза хӀунда хуьлу? И нийса цхьаьна бохуш уьш боцу дела. Со ма дукха ваьхна. Дохковаларца аьлла иза, я воккхаверца аьлла иза, я ойлане аьлла иза. Гайтахьа вайна илли царна. Со ма дукха, дукха ваьхна, со ца вицвелла. Сон дӀавоьду хьуна тӀаьхьа, дуьне дицдина. Берца беса, Ӏожа месаш, торгӀа сийналла. Стигалахь дато мархий кесарш Ӏоратийналла. Кхин ца еза марзо оьцуш, езна буьйса. И хьан хьажар са са лоьцуш, бӀаьргийн уьрсаца. Кху дуьненах ваьлча хӀун ду аьлла хеттаха, ца оьшийла цӀенна хууш и эхь хетархьама. Иштта го-кха тӀе мел йогӀу хӀора буьйса а. Ахь са лоьцуш, ахь са дохуш бӀаьргийн уьрсаца. Со цул тӀаьхьа дукха ваьхна, со ца вицвелла. Даим воьду хьуна тӀаьхьа, дуьне дицдина. ДоттагӀий, суна лаьа хӀинца Хьусайне цхьа илли алийтар, иза Цуруев Шерипа поэт дешнаш тӀехь «Марша Ӏойла нана Нохчийчоь». «Нана Нохчийчоь» аьллера иза. Байт тӀехь Хьусайна даьхкина илли. Марша Ӏойла сан дайх бийсина мохк. Марша Ӏойла сан са дийсина мохк. Мел ца лууш хала къаьста хьо. Ас тӀаьххьара муха хьаста хьо. Мел ца лууш хала къаьста хьо. Ас тӀаьххьара муха хьаста хьо. Ас хӀун аьлла сатийдийр ду хьан? Ас хӀун аьлла дог оьцур. эцар дуьхьа. Хьан са Ӏуьйдуш харцо лаьхьана, хьан экаме дегӀах хьаьрчина. Хьан са Ӏуьйдуш харцо лаьхьана, хьан экаме дегӀах хьаьрчина. Хьо тахана ларбан боцу ницкъ, бисна кӀентий, бисна гӀорасиз. Гена махка тхо дӀадоьлхуш ду, дегнаш доьлхуш дац, тхан лелхаш ду. Гена махка тхо дӀадоьлхуш ду, дегнаш доьлхуш дац, тхан лелхаш ду. Марша Ӏойла, нана, Нохчийчоь, синтем байна сатуьйсур ду хьоьга. Сатуьйсур ду тхо цӀа кхачаре, маьрша дахар вайна хӀоттаре. Сатуьйсур ду тхо цӀа кхачаре, маьрша дахар вайна хӀоттаре. Марша Ӏойла, сан дайх бисна мохк. Марша Ӏойла, сан са дисна мохк. ДоттагӀий, хӀинца суна лаьа Хьусайне илли алийта, дуьххьара Хьусайна сан передачахь, и Дела ма дукха хан ю, 30 шо герга хан ю хета. Оццул яц хьуна? Яц. ХӀан-хӀа. 93 шарахь дара, 4 шарахь дара иза. ХӀан, дара. ТӀаккха мел хуьлу цунах? Оццул мел яц тамаш бу аьлла хета суна. 30 шо ду. А то вайшиннан возраст подчеркивать еш. А вала возраст. Хьо къанвела со. Хьо воккха хила цхьа жима. Да. Хьусай, хьуна дагадогӀу цхьацца хӀума дицлуш ву хьо. 30 шо герга хан яра иза, Хьусай, 30 шо. Хьусайн ца тов аса 25 шо, 30 шо аьлча, гуттар къора хила гӀерташ ву. Хено шена дӀа ма оьцу. Хьан баш къеса ца вела, со ша шура къевелла. Совет Ӏедал долуш, Гостелерадио СССР-ехь, Нохчийчоьнан телевиденехь хӀара Хьусай цхьана передаче кхайкхинера аса. Кхуьнан царна цхьа милиционер вара. Дудаев Хьусайн. Цуьнан царна хьалха вай ма-аллара, хӀокхара илли элира, дуьххьара аьлларг и дара, дӀа ма гӀо хьо хьайн дешнаш тӀехь. ХӀинца дийца дукха дуьйцу вай, хазийтахь, и мел хазахета хаьа хьуна и. Массарна а. ДӀа ма гӀо хьо, дега баам бай, ког а боккхуш бай. Юха а хьовса вай, безам ден а бай, цуьнан хам а бай. ДӀа ма гӀо хьо, дӀа ма гӀо хьо, дӀа ма гӀо хьо, дега баам бай, дӀа ма гӀо хьо хьо. ДӀа ма гӀо хьо хьо. Ойлаш ял а яй, лар ца юьтуш хьай. Суна вас а яй, са дог Ӏовжа дай. БӀаьрхиш леда дай. ДӀа ма гӀо хьо хьо. ДӀа ма гӀо хьо хьо. ДӀа ма гӀо хьо хьо. БӀаьрхиш леда дай. ДӀа ма гӀо хьо хьо. Амма хьо дӀагӀахь, стигалахь седарчий суна ма лепа. Ломахь шовданаш суна ма дека. Стигалахь дашо малх лаьтте ма хьежа. Амма хьо дӀагӀахь, амма хьо дӀагӀахь, стигалахь дашо малх лаьтте ма хьежа. Ирсе хилалахь, Ӏуьйре йицйина сийна лакхенехь, хазна кӀордийна дахаран новкъа, суьйренах идина ирсе хилалахь, ирсе хилалахь, ирсе хилалахь, ирсе хилалахь, со ма вицвела. ДӀа ма гӀо хьо, дӀа ма гӀо хьо, амма хьо дӀагӀахь, ирсе хилалахь. Хьо сайна баркалла, Дела реза хуьлда. Массарна. Гур ду вай доьхнехь.